сложно цер долдела, но эренс беш будет царина шви уж мониторите нас. Эренс был царина ша, у них нету Жуктиба. 60%. У них нету 60% вообще. У них самый максимум Это. 21%. Хашую? Что? Я читал это. Вообще, Эбякнич будет серия, вообще нету. Буга Инич бат серию 50%. انت ارنس بش بوي цер дайелла шер as мониторите, шиш вахалгашт. Сега у них больше 21 или 2% цана гапла групп иштеят. То есть раскинутые 20, 21%, 18, 15, и потом вот так вниз 3-5%. То есть основной инсмую, это основной группный щук, там G2, G1, L3. А цера иштеят, то есть по чуть-чуть разные иштадука. Сунделца харю или харю элца, иштаэлца локтига. Место Жуктибац. Цан Батиош Израиль. Израиль, Палестина. Групп юг. Эбякнич больше. 60 каком-то году. Буга Инич бы. Церца фактически цахил лишол шмаят. От хадиши, от эйчи, а хогикирда увлечь масна перемешку, мабуешь. Один пророк сказал, один еврей вот так сказал, один где-то по соседству жил еврей. Какой-то еврей шел, тень топтал, короче. Так, перемешку, аж нах мабуешь, то есть как бы цакам сан эрдупа, шаш воуша, фиета, феч, тамуат больше, ну, и по религиозным этим просто что разбросаны. Ну, разобщенно. Да, и дохцы. Да, религиозно, дох. Вот шукол, вайду цер, вот сума нупе герчи, иштабет. Ну и цер муха дала, надо отдать должное, и жукте буй просто цер йол муэр, ньяхи цер дол, и хум сюнцат 100% мукандалар вайдат. Шайндин дол зия цадити, шай اوش برت خلاریت ایهم نشدت هنه ارنس با ازش کدوی انس خوز потихоньку аркеги беш ишта ладно тагалю лаши тана наркоман ши тана аюли та процент как бы цахул шир цаас мичана вала мичана вала мусор все равно что на ерю семья не без урода короче. Ну, в целом, в массе несколько сотен тысяч. Думаю, халку шпал кузан. Узбухар мет наш шедек кера дерзин. Инц та уай тасиет со шум да цап оджуктиш церк даделак или цер динак да вообще само сиет со шваца пой кузан. Ишт ком барта больше. Он цаалёж. Я не говорю, что там заговор, шей, цапи, кыбаш, нахцах ети. Пожалуйста, ой, дакеч метя. Ой, я хуз халку шпал кегер хоши. Каждый, ой, государство ел, ой, изят. Уют, там, приют, короче, убежище. От каждой, от пача халка, все равно, как вторая родина, сан, ишта хульш. Вот чеш بيرش بالمتجني شيت أهدول هم إيش سجت ده ووشخ سجت ووشخ ميتشنا فرنسا ولا بلجيا ولا جرمانيا ولا ووش هولك هوش تقية شان تيش بيك ببيز بوك داتس إزيوغ نو ووشخ
ناقص تلبيش شجاع الصباح تاب أبي بوبيزان شوي دوت أرب أوجان شالتي ويبوس أرب يلش كلوش شي نونشاك شي أتبيلش трубалёт чат, уж царица. Серьезно, да? А кабинет что, да? Оушах. Сайн шол, шиштгэл езер куза, да? И цамо махил бош куза, сага ват. Нормально, атас он еще, хай, ёл, закон чатик соблюдает, печат, да? Цахум, да? Теоретически, казалось, вообще ни хрена. А по факту, вахабидизм, вахабизм. Все, هو الحياة خطوة شيء خوف Твахинец, человек, царин, Палестина, мусульманский менталитет. Нельзя даже за Палестину заступиться. Видите? Он просто аусишь. Посмотрите, от Палестина, Цахум Хельч, Кудуня Чуамас Палестинч, Мелцанти Хуич. И международный институт был, даже целое государство Штихуич. Эти шайк хаусиш шумичату. Посмотрите на себя, кто вы, я шу нахеч, я шу цатих уч, я эрдол шушаш дюхш. Вообще, так сравнить ты, шай хал сравнить ты, аж мючвал, палестинч, пакистанч, цер хал сравнить ты. У Палестины, вообще, у Палестины 17 миллионов, Палестины. 17, уж вас, по-моему, будешь 17. 12, вот уж. Ах, спасти веру. Ай просто шишну эл, просто тихо дует сюда язем, я против бутылки, что тихо халается, вахшуч, у палестинщин, ан одирду, у масачи, у сурсачи, у сионищи. Просто плакатик с надписью «Я не хочу сидеть на бутылке». И до целого хака. Да, отмазк, что сарю ахинс, что унадинак, пенсия хадур дуй, унадинак, тиено дуй, хар дуй, ваш дуй. И дух сунде пирдать только, что хочу Палестине цел здесь 100 раз чего опустить кела халта еще ашула. Палестинец мать само шишанты хавирул, че эравел шаул дейца. هذا هويتن مو دويت فلسطين شوية تميس نادر ويش спасибо без шиш чур хат садва مش هزدات бутылка хочу чуа шиш нашли его шиш талил палестинчен одич я от палестинчен вопрос-то то есть я церковь будут я сейчас цер эголеч раскишит полностью цан эго дахуйти цапиет чуш иду из ду итак Taşı laren diğer ihkental. Ler diğer ihkensag mo. Şe mosta mingu vi tahu. Şe ta do ta amnesia. Şe dik de naga şe no ta hum mishtapamet dael ta kerwachi. O dika ta qastush. İşte vay. Naşa biyut karavul bu. İşte no bel belçik. İşte daha hak istush. Табол вай на квасты бацо сум нахтиеч. Я не пойму, жук ты, мук ты, заговорщит. Двай так куда что кучава хин. На хай хошту я кудыч. Каша то дуния жук ты захватить тендала. Вай воду та вай кучва. Ца так смысл моя твой кучва болтать то на хай хошту я куда я. Вообще хиеч вац. Жукте шитстах, туам бадахай кодиес кой кучва масна. И что забич? Ца кудуни нам ше читер лилош, читахой
Войду цуген, вайскры вообще жертва хуйцигата. Ты без жертвы, шкуте массу. Ах, куча. Цапьецу, двойной ел, стандарт. Вообще смысл я цапях, лог войду цу. Шадол дунья царь халях, чувай, буду слуду кучу вообще. Уле лог. Хагуш мадацис. Нахчи чу. В России даваш, сидя шишан тихо, короче. Цана цугайскиши дуатхе болчик давахч. Цер качтирлоти цугайскиши нахусхо. Дама цалоцо совпадать так. Там юкте мацахултигата, юкте масна хельч. Фокус европейский страны, масна Америки, массу меттяк. Качтир халуич цугайскиши нахуш. Там всемирный заговор хельч. Даже цана дабалат, шкуз на месте шишан штахи форму бертер. İşte tavasqı narrativ şat rasqı narrativ şat dol dünya belki de gerçi belki de gerçi işte сейчас, например, взрывы домов в 99 году. И Тенуш Лелватич, их они пытаются, когда вот другие теракты где-то в мире происходят, провести как бы параллель. А из-за царщаш их катер будулак, короче, будулак, шаш, короче, цугума цаденер, что шаш, что ехал вин француз, короче, просто так на ровном месте расстрелять. Царщ заговор, из юх вожу, небоскреб, что он чуя, что шаш, чуя, цауне денчаца. Дечь, короче, царщаш шанти нападение на день рождения. То есть, оказывается, не только русские, получается, сами взрывают своих, а весь мир так работает. Но почему-то весь мир не как русские работают, пускай считать. Sana шеш, sana эхкатини или шен садини, пока учтешь, полностью, что правительство. Я чок, да? Русским пойди вон на какие-то их интернет-площадки, пойди, попробуй. Спроси просто, почему рязанский сахар расследование засекретили. Сучур две доехцун, хила цахиль, сан авой рупнут. Как будто вообще его не было, как будто бы ты сам с собой разговаривал в интернете. Все пропадает. Да, кул маршал, думал, что Маш, здоров. Были где-то час-два назад в Ливане Израиль, короче, атаковал и разрушил русский какой-то объект. Русский дом культуры, сейчас это название. Балыгыч, цахушный, концерт. Вообще не по... Какой-то ошибка, что-то там не то. Какой-то баг произошел. Против Израиля, бишь, ты чего харбуешь против? Ты чего и ненависть к Израилю? Русский дом Халаки. Нет, Ливан пожизненно как бы русский союзник. Почему там вообще русских тронули? Что-то непонятно. Может, это неправильные русские какие-то? На границе Зимбабве, и недаром нынешний образ поведения ЮАР все чаще сравнивают с действиями Израиля. Ну, об Израиле говорить просто слова подходящие трудно найти.
К списку преступлений израильской военщины, израильских экстремистов в этом году добавилась ливанская трагедия. Вот что рассказывает Леонид Рассадин. Ливанцы говорят, что сильно ругать уходящий год нельзя. Но вряд ли они сейчас следуют этому поверью. Варварская агрессия Израиля, совершенная при прямом соучастии Вашингтона, обернулась для этой страны подлинной трагедией. Назову лишь несколько цифр. По далеко не полным данным, в Ливане погибло примерно 20 тысяч человек. Еще 30 тысяч были ранены. И это в стране, население которой составляет всего примерно 3 миллиона. Раны, нанесенные Ливану варварской израильской агрессией, огромные. Залечить их нелегко. По сей день нервы у ливанцев напряжены до предела. Какова сейчас внутриполитическая обстановка в стране? Как это своих братьев они? Непонятно тоже. Всех рад очень приветствовать. Для меня огромная честь выступать здесь сегодня в присутствии шейха муфтия Иерусалима, в присутствии депутатов парламента Турецкой Республики, в присутствии потомка султана Абдулгамида. Рад вас всех приветствовать. Тема, конечно, страшная, ее даже грустный язык не поворачивается назвать. На наших глазах происходит истребление целого народа и обсуждается всерьез на международном уровне, куда выгнать, говорит, палестинцев. И в России в поисках лучших мест для массовой миграции рассматриваются варианты Крыма, Поволжья и Алтая. Даже уже появилась официальная риэлторская компания по скупке земель с названием «Сион». Но самым лакомым вариантом для переезда считается тот самый Дичь, где находилось самое сердце хазарского каганата. Если вспомнить, как стремительно и тихо создавалось в середине прошлого века государство Израиль, этот вариант более чем вероятен. Не зря уже активно делаются информационные вбросы на эту тему. Но и Россия не дремлет. Уже сейчас в Наурском районе Чеченской Республики размещают систему ПВО, которая будет оберегать эту будущую золотую жилу России от возможной иностранной агрессии. Учитывая накал страстей вокруг Ирана, а также неугасающий конфликт с палестинцами, охотно верится, что евреи захотят воссоздать свое историческое государство именно здесь. Воссоздать его на земле исторической столицы Хазарии не составит особого труда, если мы останемся равнодушными к сегодняшним акциям Навальных торов и техномадов. Теперь, когда ты знаешь всю правду об истинных мотивах отделения Кавказа, реализуй свое конституционное право. Как только ты услышишь в реале или прочитаешь в сети лозунг «Хватит кормить Кавказ», сообщи об угрозе национальным богатством и достоянием страны в соответствующие органы. Пусть дичью будут эти наймиты, а не народ России. Эмилу, хорошо. Всем загончу. Воссоздать Бог не старец, он сказать, подчеркивает, это полная подмена понятий. Да, полный чушь. Hayla, maşol. Her idüç melu. Сага Эмилу. Сейчас я покажу, откуда на Беларусь нападение готовилось. А мы тоже, честно сказать, не лыком шиты. Нас почти там более миллиарда. Типа, считайтесь с нами. Сейчас что делают, например, европейские производители, к примеру, автопрома? Они отправляют комплектующие в Индию и в Китай. Там на них клеятся просто другие эти самые... Лейблы. Другие бирки, да. Герача ГТРК, радиочур, ведущий. Он же сидит с русским гебняком, который курирует Костек.
это связка гушуха. Видите, вот этот вот ЧГТР Кашник Гапаев, Алан сидит вместе с ними, делает эфиры на Алиф ТВ, там, на Аль-Ахтисам, с вот этими, с Костекскими, короче, с его кураторами. Может быть, чуть-чуть дешевле собирается, там есть косяки и так далее, и под каким-нибудь брендом типа Джилли или Черри или чем-то еще подобным, или Баджадж, выпускается эта продукция как продукция с Востока, а покупателями оказываются кино или где-то что-то в таком духе, да, вот, и действительно спасают жизни там ценой, значит, своего здоровья и так далее. Я сам подписался на целый ряд арабских журналистов, да. Один из них потерял всю свою семью, там, по-моему... Бара. Чаялся, жамаатят в сборе. И Россия тоже не дремлет. В Наурском районе они уже устанавливают ПВО против намитов, семитов, хамбалитов, короче. Хакая шаял джамаат. Гуши в сборе, ажла. Здесь работа, где будут. И вот, например, возьмем вот это все. Я надеюсь, что я смогу, как и Крыма, быть И я вообще разделяю между людьми, проработавшими долго в какой-то сфере, и профессионалами. Это не всегда одно и то же. Иногда люди через несколько месяцев становятся профессионалами. Горш будешь. Вот это все одна шайка. На информационном поле. И оттуда же и тузики, и чингизы, и шеек цасвяскер, жама. Как вот это на чеченцами работает. Что евреи захотят воссоздать свое историческое государство именно здесь. Воссоздать его на земле исторической столицы Хазарии не составит особого труда, если мы останемся равнодушными к сегодняшним акциям Навальных Торов и неугасающий конфликт у ПВО Катарской Республики. Но и Россия не дремлет. Уже сейчас в Наурском районе Чеченской Республики размещают систему ПВО, которая будет оберегать эту будущую золотую жилу России от возможной иностранной агрессии. Короче, Бог. Вот так вот эта система работает, и отсюда и все вот эти вот костыли. Там же и Кутаев, там же и вот этот, которого сейчас здесь крутили, палестинч, спасать бэш, все они еще массу ночи до Хавуэл весь Бог. Если Запад допускает вот такие вот маленькие вот очаги, то они слишком большие ошибки делают. Мазаина у вас просто так, Кегор Шварцер, Шонгом Мадар, что в рамках Sözdeki Her wayna masqiytir buti taniti khi chola da turqwe Her audulna massotur buti that şey taban dolda işiyor şliyor bu ne tahomş ala tagir that şey milyonами был на шаше сажвап плурдер و تعني жвап тол дикр датер эхри тявех как обычно, козлы отпущения индат. Эдик Баба, я похож воин. Да, тишина, тажим, до что бахкен, салам далдизи тимят, но что так чугур, боюсь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Там, что дальше масяги. Вай бусубна, бой вот. Учу шева гуидавит вешу, машу радио учу. Да, я кин хуна радио
ORT غير تعقيبش سنده дабовут кучур оппонент была как бы мекш мабуй био баксали чан не очень давай قياس سوى سنسا هو ديك ما يختار بخص هذا كلهم اشتراك مش وصل تقولش تعقيس وقع سوى يوتيوب كان هي كم تاك تشا هاو تشا وصل بيسين قياس ما بس تغسل مش قيس هو تكاك تويا لسه ينزل تعبير تبوس نقدعه قصي سين أباس نخيل جنا يو كل شيء تدو هذا نورمال نورمال نكتب على فكرة دي بس خبرش ديش نحن تقول خش خبر ديش تدو تبقى ديش تقول ديش تك بس ديش سام ولا تقول خش شواتسحون صحيح وات Гинц дикхез халх дючца как-то издалека. جيم يا رسول لا А гинц дикхез он гинц дица. جينو لا كتير لا كتير سندير صحيح تم دي ثم هذا شبور بس شبور باستي دا دي توش كده ويش сам башки сам Дюч, люди присоединяются, диц, мадиз. Само дицер, диц волвельч, собурца деш. ну да и дуба та дис волвельч бисмешта присоединиться дел да сондера синшабег присоединиться до так собосук таку та сюз освал та ой вот вам бежги Угрожать детям, женщинам, старикам, чё, яхкел, бьюхум шмаешь. Тупые до умопомрачения, трусливые, гадкие, подлые. Сахдуехумш. Теперь даже не надейся, что тебе в лицо там что-то скажут. А какой-нибудь, кто занимается от себятиной, может быть, и начнет что-то говорить, а в основном гар-гар трусливый, подрусский работник щас, они никогда не выходят в открытый диалог. Это просто такая саранча мелкая, попрячутся и сидят там. Сейчас саум да бог, аж бог. его цахитера свой босов вол ахин на оборот дичту so volver ما كانت يقبع شو دنا تاجين ما بوسو وقت موني حبور باترتي وتاخت وتاكس كذا أحني سقيت لا ذكر وش لا دات بور برش واش ديتوش أولو سعيت البور برش Нис мухцакета, нис кетакет, ответить, садина асху. دم دنيلا في تاقت نو سمو آغير شورا سبوسو بتاقو آغير شورا شتب بسنش بيج شباكي بوسو بتاق ممال نشا بيجي حما بوي أوبا هرسا نبوسو بتاق دواكر وشرس بريم سيولي أرى شغل وش بوديرش شغل رباستي أغلا الليرس بوسو بتاق представить соя. Это ты как в виде наживки, да, хочешь обмануть? Да, чтобы они пришли. Чё, аудулш, там вот эти вот философские какие-то, цахоли какие-то им делать эти ловушки. Они не понимают, это очень тупые с этим, холи, под своими этими профессорами, учеными ходят. Чушь несут, в ерунду, в вонючие, бедуинские сказки верят. Теперь Хайк Алдахсон с ними такими вот этими нельзя, не учуют, не поймут. Им надо говорить как есть. Отцл Хайк Алдахсон, Хайк Алдалхар. Нохчихл дагой турбар.
خلخال مدو. Ну, году, чтобы грибов шмон, сасия ушел, а? Конечно, дербу. Днем и ночью 27 часов в сутки сидят ублюдки. Ну, не заходит. Дырдутяр. Я сах дюршлил шбу или сидят подслушивают. Третьего варианта нету. Одна ду адман, то пойдя ду освобождение ю дуку. Адман освобождение от самого себя. Освобождение мое, луж. Кварт балах, луж важен, а и кварт балах. А сейчас явно из результат даже полностью ушел. Результат очень положительный. Там что, короче говоря. Короче, Россия тут читал. Мухол буквы, буквы. Help, исполнительность. Цифр еркас хаст хатник связ ти слушали, десервай хатацидос. Буква хома, исполнительность фокса. Bukvaş, elp olş, hark bor udu. Hark en pietams erdosa tabilgulona tamitsul erdokoy yeniyor. İşte piyetam boksatını. Piyetam ma'anam khir butun. Şabo çana sunat masana khadar fatwa. Şey meanst bilgul dakar oyliç bukva borgsan nismok hark. Yont oğla bülşkolet adımışı tarih hark arbi mahtaha تعتقد تعبه شيء صعب شتنو حرك شغولي حرك بوش كده اتسنتها ايش تعبه جوان ما عندك ده ايش تعليه ضي ايش يتسنخ قيتا قيتسنخ تسنخ ابيسني دسخ تنزو رهو تسنخ تعدو قام الشيء انت اغلا حولي اغلا توشكنش استعطيت تيبندل يلبشن خلق الدرجون الله Арбой мата оли тецун ишт харк оли. Обеспечено. Ишт доштоки тецун арбой мата. Арбой мата учитель шмлелдой حين دوشتو عالم ساخا اسون. مجن شو عدين خزم هذا. учитель. Учитель шолш хазион. То ночь учитель шолш хаз. نقطة учитель олш хазак. بقيت ناغا حركش أولش تعلو أدمش أولي تقيش بنا دويت حرك بو دش حر
идешь талдичи, дешоша, гах, но объяснение лучше. Sunt e mata sa oron sine kietes ja härkboogsto desse sine. Защитная метка, борцен. Больше матахел, больше. Там шпуктари, штала. Букваш билгл до что. Лукс, сон, не слопы. Эл борг, вот ицага. Эл борг, нохчи дош, нохчи ах билгл. Ялош далин дуал ицага. Эл борг, что деш аз кодш. Или идош лело, что аур садох. Эл. Qorwo desha na andalu khalkhul mata idala Отстает, но ширхين шкадуна использовать деш يقدح могли и дош ناقصة مو يقدح قنسيري أتي متى بيخش متى تردل أتمنى يحكي إيش قول تيج قوم شكا دوش بيلغلو قرتيج nfil desnis khul khazar fa sin fi taqifan botshe sadai dalla dits dalla kala fi kono matsat khaz idoshi sin khifan هم botshe شاشي dalla قوش يوجور دوش بيل elbol mogon sini istagh khifan lush desnis khul هذا دويش بأساعد قنال ذا ديكيات سواز تيسر حلتي رحيز ولا ضيقات وش لعادي تسويش بالغ لا خزم خزم خولش تخول أول دوش تاولقن وقع إسواس دقع post توش تبقى شيء دعسة روش فيش مخير واسع كيف صوتي سوشتا وبا ان بوشون دعوتي اختيك بوا بيبونا واتنين وبا ان واتر صعبة شات تليجرام يلا لي انترنت يلا يلا نريد إنه شو دقة تربلات مايو إنسان أكيد تقيج أو خلورتهم لقر وخل يز إنترنت مثل لا تشرت تيس يلا Ветеран маршруга. حكورتا باتكاك موجدة اتوحت عين بوها إذا مارش واتس أخسر هون أختي خيرو وتأخسر زوت إخواتنا والله كل ديك واحدة تتع شوية نقبلوا مل سوي أنا هون سووا في دكلات شيء عش ما بيب والدش против Данила долотил его в шею. И бара шеич, баты, корпус стражи исламской революции, КСИР, и войск Аллайсалату Данил против Данила Ильяти, Россия, что, его шею.
Куда спецназ мы? И Гудковс полностью иранных массах Гудков ацохан шеф. Цумел бьет алогайон иранных массах там я это рионается, да? Какое Ирза Иран тепит, да, выш раз кайбат полностью далуш бук Иран, да, скрыто. Üç İran'ya dalış bu, üç cükteşen lüş bat, Бац, üç madar değil, şaşuli bu diye zaten şeytan ya halle tabloş bu, evazke poizböşnik şmula, KGB'şnik şmula, işte. Arboyni bu, aro şeytan, şibak amberkan za, yojik tumanisi o, Hanliç, Unislur, da, цараш. Лишь бы ногти бях бичанда, в данный момент جوكتاش اللي وردنا مداي هو شديك خزر وطش حلاو اللي به حلاو اللي به بس يقاتل حلاو اللي سيجر دين جوكتاش اللي وقع دوي عفوا هاد ساعة مواسي بوشرق نوخشي بو جوكتاش لوش اللي بوش دوي حال بيبيو إشت إدو سير عال شوي نوخشي زمرات بو этом деле интересно худу гайо أبو كده это джуктешно цекамуду это каш восхвалять die шейн ламас die dadurch стена плача года охгубах вообще да сим больше что им ждать цель ласа тевош хотя бы лецелюш обету там бог царь хагуш досу это لا من هو دين بخيو شين وحدي عم سبختر صبا يا شيء موت بيت بوتا بختر يلصمن يا شيء موت عندي تابو ليتسلي فضيت الفضاء دوس برايش شيء عندي تاتا بختر شيء جوت كيلكس دوخش دات شيء نوخ كيلكس عندي تاتا بختر تاتا بخ هوخ هوخ بختر مرفوض ветеран. هوخ شيء خلاصه وصولي هات سون سيات وش إيراني كهربو إيراني تيجي نقطة بركبان سوني تشالبان تيجي بان كان دولتان بينش إيران ما بيشيش حزب الله يو إيراني إيش بو أتخير هنك هربرتي وش كيت شو هاتسو صعب شيء ليش بو نقطة مسديت جاندات تيجي بينش ملش بو سونت يا أخي تنخلش شيء حزب الله يملك إيراني تار هو شو تار جيرزلوش نقطة باي نش نش إيش بابو بس خيط شو هاتسوق ناخي عدات نقطة هم نقطة ما يعني نقطة مونية صوتش بلاروش ده رمشتن شو هو بو كيجن ورا حال بكرون حلتين ريستو مرفوض مش بوك أبو كده كون دي مودو هو ده انت سعودوسكي أراضي شوية انت عربوش كروتي بيتر مداس أشد بلا شو رزقة وادنت مداش مسادو دين دوما باكو تايوسي مسادو да короче مسادو دين دو وعرب أو خالم مش عارف دينا جوه إيران شبات مسادو دين مسادو بيت كوتا دي دوتي ما تشاكوزو وسات جوات ديال وسات بتشتا كوتا خي قرقتوا انت يا حرقيقه مال غلتيرشن رزق غلاسي غلتير خليس تندو اوشي تشتا خدر كوسكي ريزولشتر داس خسير ديسبوا داس اسنشتر دوكش гудком я ведь мовей Каспаров и шавеги это сон гонда мелоли Карамурза и вот интересно ну а ламан ища берш ютки бук яшен шмашен ширашен ища егион после чего гонда вахойсно ой думаю الدقي شادك أسبوع كسان تومر دين هرا است نوكي بيخ بقارب دالة قوت دو إنا سامم دالة إنا إدوك абсолютно. Тянчение дружить дешь от имени чеченского народа Бог. Жуктиш, люд, хотя он да тебя. Абсолютно. Цин
أختي رول يقصاني واقعته потому что гуд коват вас КГБшник. Цуба, я Иран, вообще талушон. Низ шлег дадут. Ауду газ, шейх, амма шейхум, бьюхум шелашею, мелчолер додай газ. Да, Auto бачиш, там лишний масло еще, вода, губы, иш, моцы. Иран комаха там жопушук, куда мухетон, да, о демократический, 88 так. И кант харьяцат, все равно и под наследство говорит, о, мекш дат сарлок цель, оказывается, ламангу. Мекш сарлок цель наследственный, шеичного, оказывается. И чак мудало цели, да гашду, это лосом. Замените цикарина сам, как молит. Хотя всегда свои лучше. Ара айвак где Амал нит швайти тем я чу сарет лырват нит швайти. И дальше ламангу, их лучше дать пока это. Ну, вы кого-то дожду, интересно. Там Израиль на Ливан атаке основной сил на Ливан. Ливан надо лучше души агулет. Теги американцы на Иран. Бакса, ой. Сич ливан и порт яхтают чдуй. Тига керс нах разный нах мабатига. И сич. И Хазбалла, тигар, и Хамаз, и шаек иранский, прокси шмаю, шаек. Дата я хинти. 83 год я там так боксун тига хил. Дукан юки велич байс. Иш айгош батиш. Те бомдаш ку халтсеч байс. Es ливан халкана, es мачална. Es ливан айдли соучу нит батса. Нах гоцедич байс. Peter boш нах батиш, бах ятч батиш. Дукан юки. Das байс 83 год я так доксун тиг. Уже сколько лет? 80 лет чи мелхули. 43 года halkil hunduk İsrail üç yatser. Şeylat yaş. Arım ayırıyor yat. Hayat de. Her o kıtam zaman bit madina dijital. Афганистан и Пакистан мы это бомбеж. Там хахваш бац полностью на третий план, на третий день. Конкретно бомбежки яштан Пакистану. Вы приграничат речь, Бутан, Хаеса, информация. Но сам ду Талибан ядерный держава, и Пакистан. Сунте Талибан лети в любом случае, ядерный ла. Индию бах конкретно поддержки Талибана. Представьте, ой, штат вообще это будущий штат Кабул. Что бусул движешь, лет. Dünya da haz, главный еще хаз, завод, фабрики, бал, бац, ветеран, да, и нахуй дацеях, что, Россия, Иран, потихоньку, да, Россия ингул, да, и Россия дацея ничего, да, а dünya, хаз неясан, мост сумет, да, порту и люку. Etsna hoy gatsa kwalitirmay pachaq inah buy item shar iz her dur bons wel galilwash etsna gatsa kwalitirmay hoy ga pachaq tuy وما عطي شهر ساجيروش بينا يتيش جيروش باتش ساقم داخ دو توربوش بولناه بو تاكر اوتومات يتوام ببيز بو مجواشين زودري كوش مش وليلر بولناه اش دوكشو يا جيروش خلبيش باتساره اتسنك تسلواي هر ناخ وين بالي بوير بو بويلا بو الاحتير اش اتسنك تسلح سار شاش ادي بحش بوش دوك سار دينك Toen bat is ter mel joot wan beetje wen iets her biashbolt em shush bat nog tjich wacht. Allah ze kon khwat do bosh biashbolt em shboy nog tse yush. Allah do nog tjich wacht em shbabait. Nog tjich am she mer shadel daag dies bodo kech kam na shuk ya. Kech kam na shuk ya daag dies nee kam. Ванный чуабулюч, полнага на коч, вон, я ванный чубизин хедуат цемеги, я делда, я уюб. Я не ванный чуа хочу чуабуку. Ой,
الله Emet ve lenti şu ayuka sit tayo eton da radio marsho ve yer şu ayuk ni o çobo lo wanne şu kaçak kors mo ya böyle spirislat حاجة لانشر هو ده اتقرن دعوة أصحابي وأصدقائي ويشوضش وأنا يزمك ده وده rost haja ta lechki şu da nazwani haja wanne şu bu kors da öyle ya öyle diye şu da هيقي بابات أنقل ظهر أخي بروبليمات بلجي دين بولش أصلا قيمة في تليجرام يشوف وسط زين يا زين رأس لو إذا ليس سيويتني أسخاء شونش وبارتي ويب سايت ياتهم وتليجرام يشوف اللي подписать صدقنا يحلصون подписать دنيا يو كوتا خيق والبلش دعوة اللي يرقصون подписки ده إنا وستيك أكنت حياة إتون غلدو أحكي كوتا يوني подписать دنيس اشتغل ليدر بارتي تونت на разговор просьба есть я зине но это датся я мятсун сейсун сахатун и что кокурвари эл демократический Грузия демократическая Чеченская республика общее будущее были бы хорошие соседи у нас есть перспектива общее будущее что я зинерка что лишь вместе могли бы я зинерка независимое демократическое светское государство лишь Я знаю, что интересно, что да, ну все равно его хотя Гончаренко я ехал Гончаренко я тоже без ответа но все равно хаос нет его до хул я зирю камел да я знаю кечер ха я знаю шайдик не стул кечер я знаю лидер партии я знаю шон кечера ولا من هو كان يشتغل بابا يخش واحد واسيا يا شغلش ديك موش تاع شي انا واستي كروكش بالبايس كنت انت زايت فون يقول شو يلغل شوي كروك داتا يا لازم يرسل داتا يوم ياتون سيد دايو يتكي خواتني يا ترك خيرش تايو чертов основном да я видно что бот это я читаю связано я шью я зирон да мога беспа Ламанова муха это на вальве чука чакор. Still like Ohio, it's a watch that it's about some money or so. Funny to the doctor ya после этого ворвали вахвачи. А что надо делать? Меньше ты ему самоответа. Да, и титр я хду цигам, да, коллоджа. Прилет. Еще и сапалюк, да, с этого юич. Акроем. Одне мосту мета буку. Израб модай, это вот ничего. Минимум 5 литров дует, там, в зависимости от бачка, да? Да. И муду, что у вас, да, схватка на муду. И كانت اوش وعدا كرغولي ضدي وخير. وده دول ده دوش ما اتعلقت عدة كان الزاتين اللي واشكر وكذا إيرن خيزة وشيء دي عشتتوش مش تيكون مبسوط ده دي زرون دي زرعت توق وعدا كيو توق لا تنبشاني ده سنة بينتهي حق ده. انت خاطر قوالدر بقيد وقواني شغلين شو يقدر دوي يخطر بقى يخطر دولار تستوى كنت مسخة دود أنا ريز مواتر يا تنقلتون ها امتاش أنا ريز مواتر عشان 2000 года дюнда
против России Томбя Шуба, его раз, за секунд, хала гирион, сейчас Медведев президенту выдвигать, вот коуцейный босс, это, и бугуч, да, انت ايسن وي تاره توتنوتين مويهر يفريتر ايسن ايسن ار توتنوتين والتقى تار بروست توتنوتين مواتيهر شاش بوغ دير دوا نوختشتر он выступает от имени чеченского народа, нет, Айсен выступает, Айсен Маватицу от имени чеченского народа это не выступает. слотил, Франция, Европа, от Айсен, да, это не слотил. Из вообще бьёхума, это что это, вал еще был бешваризм. هر وي نوختشت بيخياشمو Разбахом, вот и что-то шел пятки отчитать, имат вирус ворконе, да, это и умшати, и войны уверчты, и сюли, и костецкие, шмастецкие, сецтлинские, это не слоты, да, високо. كوتا اوردن لو ميدل لو اق كوتا ايسن كيل يدوخ ساسيتنسكين гражданство инах бат са нохт юуиз вашар короче нохт эрях шуйхмол мен лик хагул ныккар са нохт интерес жош нохт ком бал كالتيني بس حجوق شوكت كاس ياتيش يندم ايز واش يو نخت قوم خزمل ايسن отношения в Стокгольме нохт قوم بمن بايز سير ودنو تنو تقوات نخت شبيتل мы победили босс хамал дук деш айсен да еврейтер мы милумат первый вопрос где он поднять куда суду посадить и какие камни мот бит службу да вопрос поднять и что في موات بيسلوش بو وندا جو مالو متي عربي موات امواش بو حجرش مالو الانستيتوت عربي يون تقول لك غاسك مت دابو داور غاسك ما بسربر بتربر هر موات بو نسلنا نبي ازوت بيش خطيا اتمتع غاسك متع تاتنا اوكش فيزيك خيمي بريدميت شو عربي متع تا بريدميت توبا مايات تا نوكا مايات تورنش عامدر تا بيدن موات غاسك متان هم عام دو انستيتوت يوتو تيجر عربي موات عامي شو ميتشو هدو تيجر تا وين قوم البيدن لو تو وين نوختي موات دابوخ بوتو هونداج تو باخ نوختي موات يوش بات باخ يوش دات باش دادوخ شو كويس عربي اتميالدو لما تا يهون تدوتكو يال سولي يا وغوش ياتي يا وتسقو خيركم تسقويها سجودير يهم مش مدات задача полностью дискредитация чеченской народу, задача на 93-го года, с 91-го года, задача ее. И Бобя шел 91-й год, да Бобя шел, сумандя. Максуду уже опыт набрать царем, дважды героев, уже ФСБ, Арава, внешняя разведка, уже все, Арава, за границей всех пасен, тип уже по карьерной лестнице, халял, да? самостоятельно бацах ишели чул ара вакшелу гел доктор хунда чул вала ищу ара вакка ищу сер хунда курчедин хундина Хок в Европе, хавош, легализовать его полный сразу зеленый 50 тысяч, ахчадок, штат, суду. И ахчак усыч, Россия, хатсан, худадез. Уж все больше сразу легализовать бы. Раз, оля, халау, чубах, кидуня, динагал, сапал бы, я, и всех куш букуешь. И плюс тема был хакер ахтар, да? Хакер где лабуешь, и дукса, деште, ветеран. И демократические умдаты, что шейн используют, да, и дешдутся. Хакер побьют, кто
نقشوك يا بش إيش صاحيد واش بتشوف يحكي هم صداها أتاك يجين توريات دستلت مكيات شوك يعني انت كيات ياش مو بعد بوست انت بيرو و تيجا ايتي تيك وجه ميالدو كيف تشيك اشو ولو سا بيرو انا تو اللي حوا يتغاسك جروش بيساو تيجا دا هوا احتر يا تون دقو خد يسباي تكيات ياش اكثر خذ زود اخذ سنه شمال الاول ايش داليس بوكسر هوكا شو يعني الاسرازو اتوكي كشو داكتي شو يعني هاريز واللي تكها حاج وقوزي اتما داي خايا جات يشبات ايش هاوس بوكا نخر توزي كير هر كوتا هر اشتا ايش مجلح تيري شو يعني هر خلير وش خلير بوكسراز وجه بس يخلق Не, хоч الكياتشي чубахна мабат, склетки чуа, гойт телевизор чуа, чубахна мабат, стана. Растивни чуа, хоч стана чубук бат. شيئتنا شيء نش لوبي يتأخر مش حنكل بغيت بس أزنا أو يق سيستم يصير نلاقي نكوزا مثلاً يشتأت يوغل وشيات Europa heroes nokchi shans sa rasa nokchi human edir zen nokchi oman mershu elle equal хотя ок Europa дуку шанс шуе мелдо диеш шошку кадр подготовить хуза эдл квали шоштер وي нокchi ел هرمل كر شريعت جهاد دو هل بو هرمل هم حي نفوزها نقطي قوم برتخولش نقطي الاتوم انت ديش اتخولش نقطي بوك داده قل بوصل به هري وجي بوش ارجن طريقس حي لله نقطي قوم اثنين يعني بوحت بوت كارول يبغى يرشوك وقت صور خير مشتوش هري وحكي لهم شيء دق ادم دقز بيتات دوات شمت اللي تحل به كنخ كي تاكي تان وي نقشي بتشاق ني يحكى هيك ديز نقشي محلق صدق شوك بتشاق والوريات كيتشم شتي هو نقشي بتشاق والوريات سيغا نقشي موتبوش نقشي غلق دوش نقشي انتريشيو شوك والغير شدوي ارتوزيكي وشن وي راس كده بحث هذا انا سيغا داخلي فات قولوريو يوني يا بو هو يوتك هما والغير شو ما يات Это общество, ара, хул и фундамент, 20 лет, 22 лет, это юхи новый фундамент. А неха уже фундамент, то юхи نقشي بوك زمان يحتانا هوش كيت الغدر هو قال نقشي بوك دادا اختل اختانا زمان يا هوش كيت هوش كيت هم سدي تنقال نقشي بوك هم دوي دي ستويت انا زكا سليمان هرمال هم كوتا هرم شاتس ساتان هذا جهون صح هم سدي تلقى وكان دوخي نقنا بروت صار نقشو من يا هوش كيت دوي لا فوندامنت دوخي فوندامنت كان يبوه بنقر دكتور دينك تان هاد اول ويلشي بايس هونه سراس اسنون يدور ده حاج بيتن دوي وجي برتخل او بيتن دقه هوش بيق ابيع صبرت خير بوش اول جريون ولا اول انجلا وجودو جريون يا يحيل دوش لا تسوي زقان برتخل بيتش تسقي وده دي وجي صبرت بوش اول قهيا ققساري صبيتش دوت شوم ده العراق راس حقول له ولا هوش كيت اتخليت نيلو الاول قهيا ققساري ادم دات نوخ كيت اكيت هوش كيت سخيتي قهيا ققساري ولا شنو نيل هو بوه بوكال بنك ده دكت هوش كيت تبلوك بوه فتشاكي يبلتات يا شو اللي يشوف مالك يمبر سبسي حلال عيش الا شو انتريو شو دالوش هاتو ستا انتريو شو بحكن بوشتن قوزي ده سوكا قالش يا خايو И вы блогер, в основном и на Россию блогер, он в основном бегал, но в основном еще церных пуш. Секауш масса. Пошел. Хэшуйся. Слышно меня? Хэшу, маршу. دالي السلام عليكم. سخوها طيب شو هايش. ننت ولاش أقيدو شنا بقى سوق عليش.
وين هرش короче ترى أفغانستان يتسار то это интервьюшка короче демократический короче светский ده поланисло مثلا يتعامل نوخشي مثلا مش حقول بالتعامل صدقتي أول نشقال دورس سه ладно حقولشم даже 23 февраля تقولوا сажим активность هتخطر على مليل على تصول إيه вообще قول هونتو يحكوا شوات سوي Сашину мантас примеряли, он в первую очередь, да, там Адам, че, да, и че сан хуманте, сабул нах бух, массери, уж Украины да беган хпур. Вторую очередь, вот أبو كيريل أبش تبيت Генгернах, гибуй, Европа обещал 90% нах будет. Если гундинца багнисдина, цахи цену что, да, да, это им тоже интерес нет. Это и плюс проблем. И вот это самое главное, хок хакарчи еще, вот кашала, поколение, халки и куда и курчубуч, да, это важный дат, а ног чуть-чуть важный, самое Палестине, все цигадетги, церковь халкери, иду самое важное. وين вообще важный да из яуду кольна أجل ألشون يدرس توزيكي وشا هو خليفات كل ريبوخشو وين خليفات موكل هو خياتش منو خليفات وش بتشالكش ريس خريات تحمو قولي ترميات تا يقور ميات وش تمش بيشو بتشالك توزيكي وش منو خليفات ولا تقوى رسالتي إناخ بات اشتري هر ملا دوشو فيه خايش شيء ده أدوش ملا عملش ذا كنا عش مبوي نخ هر ملو هنزا راسك داور بوت أدانا نقطة شو خليفة قول أردو دو حم ملو وهو قلت يا أخوة تاي حلقوا على شو هو ده شو وخذ هودي أشو إموق والله هو تعمو خياتر دويها تعمو شو يترويه هو قول غير خليفة يقيم هر سيبين نقول شو شهر أوروبا ما يتوقع Sunt prostinți scuzi, už malamo šokar, humā ceoldēļ šie baltātieši ašu tagad. Ecnā, duč dacoja. Ietio tā humā da, ot ilum šuji, imaz vasina, prijakču halibaki, tāum gina, tāum doizu šoč, ārāju bloger šil, ikamil šdieš, ak cēgla dūk sanāk bucer, tāum dūtsmieč. Ak ho hai nokčal dītol velča, اتناخي لدوخش بنا حو ماستو وبو شو الله ماستو ودين ماستو وي هر ويت يمش دش تشكرينه ارم شوي داخش دوكو سوند تسقيت نوختني يا هوشكيت داخ باتك سوند اتش قاري هوشكيتا ايمت يوخين قاري بوخين قار احكا تاتيغا تا هم دلوردوش اولي قما هي حياكي تاني لهم شوي اتخين بيرو شولوت وامبالي ناخ ادين سايدين نمش وش تقيت تاميات إزحال لير نيت يهمش جازري يوي يفتشالقي هذه جي خاتش هو جماعة بوخ ده تقولي هاي كان جماعة تيجي قوزة جماعة بوخ ده تهمش يلواش أشيش وش صار نحكي قوم بالبوش يفتشالق ولا يرتشومشيات وش خوز هو أشيات حلب لش إتاجرز نوش قول يشي إتارت شيمش هوش توخش يشي بلتات يشخين يدوش أشبو سونو ناه لوتان أختي ist aschwerem so sta noch chi on bal bo subsiatsos cerca me ele gusto is noch chi bal bo chbui is din der jordu Allah za contract da qodu bo dat europeu ele bolta ya dat Allah za contract wa dawa يسكت هو يشاش خير شي يا احمد اور وقت عندك دوزل قاب بيزي دوزل خير كلوب شو بكره يته ايدو اشي دوزل ديكتي واخا دعوة أفغانستان دوزل يحتاج أور وقت كبير دوشيتي الخدات يوئي الخدات ماشي يا أخو يحكي الخدات شديل أتلو يبلتات ده بارك الله طبعا يتناول صور شو عيوني ودنتي شو سانجلي يوروبي هذا هند عيدلو حيزو شوشة فلسطينية بيرش دوش سوريا هنا عندنا في تيروريست بوش بيرش حيزو دوش بوش قمعوا بيشوي حيوا
Вот минут 20 хамел бегствует, хай алгаютын ролик. Самметте алгаз кышып 300 тысяч адам диновый забахца. И дүйч батса нахкыпе. И хуй проблем. Вот малный штат, вот юбох, вот умный штат, штахер бах, нахдуй игина. Вот хашарах в Европе поколение халкы нaqsa бли. أشو خلوا في كيخ تلو بالور داتني دقوا نهبوا بات أشو داكشي وهرسن شا كيخ ولا مده هو كان كيخ مولو هو كان تازه كنت أما ديش وش شيء من ذاك وصحبه كان ما بوش يمش دارجو الله ذاك كنت قدي شك داك تار هولوش دوك ناخن كيخ شون داك حكمت والألوين هرا موات وتأشو داك كيخ مش تاش داورو تنبولي هون عموي أنا هندي أنا هنيس سيوني خام مديزو أقول الله ذا كان شك داك وين ور ها هنيس سيوني تيش بخ عشان ذا كان شو مشلور شوات سارم ديكي بيتي هرناخ دقم أكار سوديت أخش داك كيرت شو كي يحتاج شوي وبشي يحتغلب سوي هنا نقشي بوالات الوسو ليش لوك ساعة طلعت ولا صح حوالي نوبوك واتشا طلعت بولنمت وشنا واوانت اجيرزلت زودي ميرجر أخش داك كيرت شو كيزي شو نقشي والسون دات شو ستيو شو حاسة ايو قوزي حويج يا ملام يلا هدو والله ليش والله نساجر أخش حداك شيء تفيدين شيء يا وش نركتاتو وش دليل وكذا اتنا هو ايو ايش ما يقزح ايش حوالي الغوش دو وتاع بقي سنة 23 ساعة بتاع مولنا شو بوخ سام شو يولي حوالي تمام ده حوالي هذا مقدر تاع رسي تاع ياسو ملجه حوالي نمت وش كارتك شنو جا وردا ويتا هربيو خمسون تونيوك يا قوت بيخ يوشون نخبت حوالي تكبر خليش حوالي ميري بليتي هرتك شنو جا وردا حاجه هرجين ماني حمويت بس هربيو خمسون تو نقطة بيخ يوشون نخت كل وين يوقع وداج سيري فلسطين ده يجوا شو سير يوم دير دات إيش نخيات سير كوارج قيمة دات نقطة جوش ياتسن نقطة مرشوا غير قوق ثانية وما سقط ياشي وديات إيش شو مش قصد ياشيوش جوش شو ما ياشيوش يوم جدا ساكوش عشان يبغى بياشيوش ثانية ياشيوش جوش ما يمش بس خرجت ندوي يحيوش سيري قالوا ما دات سانتيجي حوالي قالوا داتشن غالبا الله يشان مثلا من داش خطأت قولي شلحت بصوب اشتعاش بصبش خطأت بخوده يسقع شلحت يا وشتك يعني هوش كي تومبل هوش كي تشو صبر ديال نوختي اشو دياي نوختي تبي اخي عم يقدر شنو عيد له هو شو ده هاوس ديتا شو قاعد نوختي تبي اخي شنو وقدر ده تداتشن شو قال صناخ ديش كا شيء بيد لي هو اهم بي وق ولا مخ ولا هر تردو شو مش قادونا شو اتي يا اخي تشلم شو يعني حاول تلقى شيء ياخذ حاول تلقى يرت ياخذ حاول تلقى ما ياخذ هرجزي هو شيء بيخينات عش قومت بيخيش ديال شوارم يقيتر من ديتو دات شيء بيخينات عش قومت بيخيش أتحبون له قوم شيء يقيش كهو يكشبه هو هروش قومت بيخيش نقطة بيخيش يختار بطل باب فلسطين يتكلم يتشوش بالي النقطة هو كان هروش يات تقشر كيخ تلوه وتقشر هو ديش أشو كذا هو يموني وبيجتو بيجتو اندر والله جو نيس بو غنبا والله بوخ والله شوراسو اس تاو نيمتسكي مات انجلس مات بوش مو بويتيغاتا تاو بوكش تا انت داجو يغربالو وساتوات اشتا تو تاج فيديوش تريوتش بوم بويتن اوسيش هرناخه ايش نوخشنا ده جام قش بهرشه هرش بودا بودن öz безопасность так сказать بودا بودن هرقاقر إمار شو безопасность حياة خير بوش نقبرو نوخشيشنا زيادة يش بوش تبوش شو تتلاتي always تسخلتيو وعقوش ما يو экраник вот экраник же закрывает потихоньку ногти бух угрхалу
عربة بات سيجا مركان تش بات غوش ألجر تش بات هم نوخش بوخ سيجا عقر غوش أهرنا ها أتكي بر شاش قايت ما قايت تساشش ليل مو ليل وان بوش ما قوي نوخش شنا وت بوست أتخجديني أولي وزوت أتستوبليني وت إيه دعقو شقة قال فتي هونكو إيش تصدي تساعة يا شو تشخر دوشون إيش قال برقادي أسيسا هل خا كورشكي جينتان سيجا دو قدم نوخش بون إس جورد يوك جورد وبشي يوك جورد باللي إنسان يوك جورد إس جورد أي نخ ليل ساتسو نخ فرأسا هم الب الكشي والشو نوخشي زودري هوردين بالوش مباتي شوار بيعيد زودي ألو خلق والي وقيتا هم مش مدو بات حاول لا هم مش دليل شو مش حاسس إيه بيحكي أهو هاي ديلا هرسا ومن هم تشكر موضة كده هاي أحسن تسألني نقول يو هاي شو بيحكي نقول هو يتسألني غيرته هم يتكو بيحكي وأخ هرتك مو ستو بيزك الوال ما يو هر سنوكشي مو هر مال دعسة دويتك دوي يدي إيش يقوى هرم شو يرجع يد خذي حيحكي وحي يا ملا مياندو نشكلش يقوم شو أخ شا حي مياندو نشكلش موت عمو كورش كاوج الكورش كده جوه تشبيتو تيورا أبلات ما يهون يش جال قليل واش ديال البايس وشو ديال وين وما سيت نوختي يا احمدو يا اخي اش بيو يتهرمش كل اسماس ما باخر ساتك اسماس راس الايد وان هرم شو تحوس يل فديش قال لا شيء ناخ كل شيء بيري دولده شو ناخي صح اك هر شو يا اخي تيل ذات الايد هرم شو دي اسبروت خو قردوش ناخ بالي تونا بول شو نام بول اوكي تاتي بياخي ميرش بين يحتي نوختش الشانوك يحتاج ست واشغل نوختش ثانا نوختي هم ديتوش دات سانجي بوصل دينجش بس خانت ايزر يوردي شو مجد نوختي كي مجدي كان كي بروبليم ياتي تا بروبليم شو تشبوتي نوختي هون مجدي كان بس خاني وشق مدولي بس خاني هذا الله 430 دي زين دي نورمال ماجك دي شيء دوك ويقول через неделю كير حوا دري 20 ويقول لا مش تضحك المداتي نوختي ليتران كير حوا دري 20 وجي طان 400 وين هو قاعد يزوي يقول لا مش تضحك المدات تقن شا ميتوينا هوندوينا شا مولي اللي زابا صح مديت هو خير يتدوت خير دو دل عمل ماجك يشلش دو فلسطين يمشي في يلدو حشدوي اخو حاج اهدم تو فرنسا ولا هرتقي هر الا كثير شهر هو اللي الوشات الا توت كل الوش وحاج سوق تاع غلط قلت لهم ما تقول بوصل تقول غير قلت تقداد دات بوصل سيرقه خيت نبوكش بوصلنا يا بيخلش بات هو يوروبي انا هم بوصلنا بيا خيت نبوش صلتون شيت اغلق الوردوتي شيت خيت بخير بوتي اس بوصلنا غوشي بات خيت موداجش ناخيوستي اخدوش قام صارخ تردي اش ايدو خويا خلك دوي وزي ياك الهمز ده مت بلوش يا داتي ساعدوكش الماجيك اتا ديش انا عندك